Malawi Brief. Atasowa kwa kanthawi kochepa, akamlepo Kaluwa lero pa 5 January 2026 abweranso ndi audio yawo. Ndipo mwa zina iwo achenjeza anthu amene akumapita kwa President Mutharika kukamuuza maboza ndi cholinga choti apeze zofuna zawo. Zambiri mu audioyi. Morning of the new year, first of its kind. Happy New Year to all. Amalawi choyamba kunena choyamba January pa 5 lero ndichakuti tonse tiyeni tikhale ndi mtima umodzi wokonda dziko lathu. Tonse tikhale ndi mtima umodzi woona kuti dziko lathu likhale ndi chitukuko. 1. Chakudya chikhale chosika mtengo mmene Professor Peter Mutharika akufunira Amalawi kuyambira lero pa 5 January zapita msogolo mosemo muona chakudya andi njala ichepa muona chakudya chimanga kusika mtengo zina ndi zina muona kuti sizikweranso mtengo ayi. Chifukwa chani ndikunena izi? Chifukwa chakuti usogoleri wa Peter Mutharika si usogoleri wokuti unangobwera chifukwa chakuti Mutharika wanted to be a president of this country. No. Usogoleri unabwera chifukwa cha Yehova amene anaona mmene akuvutikira Malawi ndikuwapasa mpumulo. Mpumulo umenewu anaona pa mitima yonse ya asogoleri amene anali pa nthawi imeneyo ndanaona kuti uyu akhoza kupanga zinthu zimene ine Yehova kufuna kuti Amalawi asangalale. Ndeno chopemphani ndi chakuti chonde musakwiyise Yehova kumanena kuti a president anawina chifukwa cha uyu, a president anawina uku chifukwa cha uyu. Yehova akwiya ndi dziko lino simuzakhalanso pa mtendere chifukwa nkhondo ya Yehova ilibe womthandiza. Ndikunena izi chifukwa ndaona pala anthu ena akamapita kwa president amakanama kunena zonama against their fellow Malawians kuti iwo akhale pabwino. Ena ufuna family yawo yokha ndi imene ipeze bwino. Ena kufuna abale awo okha ndi amene apeze bwino. Ena ufuna mtundu wawo okha ndi umene upeze bwino. Ena ufuna azizawo ndi amene apeze bwino. Zovuta nkhondo ya Yehova tusifuna umbombo, siufuna maboza, siufuna miseche, sikufuna kuzondana chizondi, sikufuna choipa chilichonse against your fellow human being. Love thy neighbor the way you love yourself. That is a commandment amongst commandments, amongst the commandments that Jehovah had given the people. Koma mukapanga ntchito yonse ya chikondi cha dziko lanu, the love for your country, muona china chilichonse chiyenda bwino. Ndaonanso kuti pasacheda mafuta azasika mtengo. Sindikudziwa kuti azapanga bwanji koma ndaonesedwa kuti zizasika mtengo. Sindinaonesedwa ndi wina wake ayi, ndaona masomphenya. Komanso ndaonesesanso kuti madola muno Malawi akhala ambiri. Zintchito anthu azilembana chifukwa chakuti uyu is qualified. Koma pali munthu mmodzi, kampani imodzi imene izalemba munthu wina kusiya munthu mmodzi amene Yehova watuma. Kumene koko pamene pazakhala pachiyambi kusika kwa dziko lino kundima. Ndikunena zinthu kutanthauza chani. That will be the starting of problems for this country. Because Yehova akufuna chite test each and every Malawian, not that leadership, each and every Malawian, if indeed you are living according to his wishes and glory.
Tsopano ma institutions aboma chenjerani, musalembane ntchito chifukwa chakuti inuyo mwauza ma girlfriend anu kuti abwere muzalembe ntchito anthu ayi, ngati mmene imachita boma la MCP, chifukwa ku NIFI, ku Megafarm, ku Eskom, ku Southern Region Water Board, Central Region Water Board, Blantyre Water Board, Lilongwe Water Board, Northern Region Mzuzu Water Board, konseko anthu amalemba ama girlfriends, ma friends ama girlfriends, muje ma brothers ama girlfriends, anasaza kumeneko ndi kunali chimpwirikiti cha kingdom of darkness, worshiping idols, glorifying the devil to be the economy of this country, even worshiping individuals, which is unfortunate. So nkhondo imene tili nayo ndi ya Mulungu. Komanso amene muli mzintchito na amene a president akuchita na point, I think have an hour or have just a minute to praise the holy name, to praise Jehovah. Chifukwa kuti mukhale pa mpandopo sikuti Peter nango kusankhani, he had also to pray for it. So ngati mukukhala mpando chifukwa kuti ena mnasamba mankhwala kapena mnali kwa sing'anga kuti mpeze ujenu mudindo umene wowo, so katwikhala kwa inu matemberero akhala kwa inu, ana anu, zizukulu zanu, about 7 generations down from you, ikhala matemberero opya. Let Mulungu be God, musiyeni Mulungu akhale Mulungu. Chaka chino chikhala a year of prosperity for each and every Malawian. Chikhala cha year of zatheka bwanji, chikhala cha year of who knew kuti Malawi would be like this. All of this will be possible under the leadership of Professor Arthur Peter Mutharika. And anthu amene mmati mumamukonda koma simukumukonda muonekera ng'amba this year. Anthu amene mwanama maboza kuti mmapemphera Mulungu pamene simapemphera Mulungu muonekeranso this year. Anthu amene mwakhala mukupanga zinthu zopusa muno Malawi muonekeranso this year. And I can see a few. Sikuti ndunena kuti uyu ayi. It can happen to anybody. Might not go to the promised land. When I'm doing this, I'm not excluding anybody. Everyone it can happen to anybody in Malawi. Anybody. Fukwa Mulungu akufuna kuti Malawi should be a land of blessings, a land of plenty, a land of example, that the country that is landlocked can be prosperous, can progress, can achieve wonders in the history of miracles. Ndeno ini ndi message imene mafuna ndikuwuzeni kuti amene mukudandaula DPP musadandaule ma members chonde. Mtunda ndo wautali. Tikuziwa kuti mavuto a ndalama ndambiri. Ineso mene ndunena pano ndakhala ndaona zinthu zambiri, ndakhala ndaona zinthu zimene zina sindingathe kunena ayi, koma ndimati Khristu chifukwa chakuti wandisunga ndi moyo. Mawu amene wawa tisiyane pompo kwa lero. Good morning.